amigos y amigas de YouTube, hoy les voy a enseñar a hacer slime casero con, casero, ¿no? Con bórax. Vamos a necesitar bórax. La verdad fue muy difícil conseguirlo. Yo lo conseguí en una farmacia. Agua, un vasito, una cuchara para revolver y resistol. Bueno, vamos a empezar vaciando un poquito de agua. Yo voy a vaciar un poquito y después vamos a vaciar resistol. Vamos a vaciar resistol. Bueno, ya le puse, miren. Ahora lo vamos a revolver. Y vamos a ir poniendo bórax. Y vamos a ir revolviendo. Miren, va a ir como quedando así. Y miren, ay, es esto. ¿Vale? Ya va a ir quedando, va quedando una consistencia muy rara. Bueno, lo vamos a ir haciendo así. Y si ven que está como que muy duro, le van a ir poniendo más agua. Y pues más agua. Y lo vamos a ir haciendo así. Y si queda muy blando, échenle más pegamento, ¿vale? Bueno, así queda. Por favor, denle like y suscríbanse.